asini roha madihamu doho dame nasian debata amatai doho tanak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kemudian itu hatta pajupang kita muse maritehi te channelon ima dinalaho para dehon dirita tu jamita di parningutan hari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus ima di hari Kamis tanggal 14 Mei 2026. Maritehi hatta ni debata natar surat di ulaun ni apostel bidu sada ayat sada sahatu ayat napa 10 sadahon. Pasroha nami dihamu nami dotina nami nunga jumulo hita saluhu nama jahatur pukon diganub aka inganak tadi. Hurian itu hatta malu didok di eden sekolah minggu. Didok do di dunia ini ada dua jalan nana yang sepilitotna. Pilihan mardala di dalan na lebar manang di dalan na sopit. Gabe halak na porsea tu ulaon ni debata manang gabe halak na so porsea tu debata. Mulut apa manat dada gumudang akka na porsea di humaliang tasian akka na so porsea. Alanita sulikit majo bagas turirita orang na dia dohita dingoluta sian na dua pilihani. Mulutai dang ulunya akka na porseai dada alani na duminggan iba na mga lulu di bata martibakon ngulu ni akka na so porsea tu di bata. Alam mulutai da marite pardalanan ni ha porseota. Obartu surat ni Apostel Paulus tu huria Rom dibidu tolu ayat 10 sada didok do ikon hati dakonota do dang adong do pesiak kita nasian mulana nasitong mga lului di bata. Ala jojo lupa jolma. Dada jolma na mga lului di bata. Alay di bata do naro patuduhon hadiryon na obar sian lomone rohana. Ala nido moloro di bata patadapon hadiryon na dinguluta. Dada ala nigugot tamanang usahat tasabingi. Alay di bata do mamilit hita asagabe si tidangi di bata hita. Marita hiti parjuk pangata do hotibana. Di patadapon di batado hadiryon na mga lulujol mamarhitihite ngulu ni Jesus Kristus di portibyon. Dada ak kasisiani na mga luluy Jesus. Alay Jesus do naro madapoton jala mamilit ganup ak kasisian na. Dinalaho manada di bata marhitihite ngulu ni Jesus Kristus. Jesus do naro mamilit buru Samaria. Asa manada jala makatidakon parbuwi ni parjupangan na doho di bata. Laos di batado na mamilit Apostel Paulus dinalaho marbarita na uli. Uhud makatidak kon debata marhite-hite partinadaan na di Jesus Kristus. Kurian itu hatta sada peristiwa na matca luar biasa na ikon idauta marhite-hite turpuk ta sadaryon. Di baritahon do Jesus no kehe siak kamatean. Dada pitor tarhica tibana tuban wagidjang. Alay 40 ari leleng na ibana rap dohot akka sisianna. Dinalaho patuduhon huaso ni debata marhite-hite pakobasyon na. Dada di paima Jesus haroro ni akka sisianna mga luluiban. Balik sa Jesus do na jongjong di jolo ni nasida. Dinalaho mangukap roha ng pikiran ni sisiyan. Asa gabi si tidang ni debata nasida. Alani do honot tama, sa halak na gabi si tidang ni debata. Dada alani na maluwi ba na makatay manang berdebat. Sa halak si tidang ni nasitong, ima sa halak na marnida huhut mga dopi langsung na masa di jolona. At dorang sobor hat hita makatidak kon debata, naung papatarhon nguluna di tunga-tunga ni nguluta. Nunga jumolo ro debata pajupang dohot hita. At dorang so makatay hita taringo tungolo ni Jesus. Nunga ro jumolo Jesus makatay tu hita. Alanido marhite-hite turpuk di ulaon apostel sada ayat sada sahatu 10 sadaon. Naing idauta pamiliton ni debata dinama jou hita gabe si tidangi. Marhite tolu barita hasitongan. Marhite-hite turpuk ta sadaryon. Naparjolo takas marnida ulaon ni debata. Dibona ni turpukon di jauhon Apostel Lukas do sa halak na marguar si Teopilus. Si Teopilus ima sa halak siyan horong ni halak Rom. Sa halak nong madjalo surat na parjolo na sinurat ni si Lukas. Jalalaos marhiti surat na pinasat ni Apostel Lukas to si Teopiluson. Tira jumiboy gabi sada bagian upaya panidangiyon ni nasida. Taringo tu haporsyaon ni akasihuton Kristus tu horong ni halak Rom di hati-hati. Parpunguan ni akasiuton Kristus. Dada parpunguan na bercita-cita patupahon pemberontakan. Alay parpunguan ni akana porsea na di jauh jala dipilit lau makatidakon asisikop asidohot holong ni rohani debata usadok liat portidyon. Urian itu hatta ditogiho doau hamu nang hita saluhutna tu sudut pandang ni sisean dot sihuton Kristus dinalaho marnida jala manada Jesus Kristus. Laos ido na naing baritahonon ni si Lukas marhite surat na pinasahat na tu si Teopilus.
Asa nang halak rompe, boy manada. Ia parpunguan ni akka na porsea tu Jesus. Dada parpunguan manang gerakan perlawanan. Songon naong binaritahon ni akka parpuda haliluon. Di patorang apostol Lukas do sude akka puda na pinasahat ni Jesus tagan somate tarsilang. Dada berbeda dukon hehe ibana sian hamatean. Dada hea diajari Jesus akka sisianna. Asama baloson akka najat. Balos ni najat. Jala dada hea diajari Jesus asa unang pola lehonon guguan tu kaisar. Balik sa didok Jesus do pasahat matu kaisar napatut jaloon ni kaisar. Kurian itu hatta dada makatahon harajaon di Portibion. Manang manakapi na sudenggan Jesus liling na 40 ari rap doho tak kasisian. Balik sa sudi akkanan hihatan ni Jesus. Ima mamatihi ak kasisian na uhut makatahon harajaon di debata. Jala ido na yung pasahaton ni Apostol Lucas asa unang ganggu manang terprovokasi halak Rom. Hinorhon ni akka barita na pinasahat ni akka parpuda haliluan. Napaduahon, to dinasiyad debata mangajari ganup akka na porsea. Molo dipili debata hita gabi si tidangin ha. Dadadok pasobon na hita. Jala manatap-natap debata siyan bandua gijang. Molo didok debatado mamilit jalanaro mga luluhi jolmai. Dadaholan sebatasi harorona. Alay lubi siyani. Molo ro debata mga luluhi hita. Dadaholan dagingta na diboto debata manang pajupang dohot ibana. Alay bisudi akaroha pikiran gogo dohot sudi na adong didirita nunga diida debata. Laus ido ubahen dibagabagahon haroro nito di porbadia. Alatakas do diboto Jesus. Todi ni debata na mga jari, mapargugoyhon ibana, laus ido na mapargugoyhon at kasisiyan na dinalaho barbarita na uli. Takas do diboto Jesus, situasi ni akasisiyan dung tarsilang Jesus. Nang petutudo di ida na sida na kehe Jesus siya kamatayan. Alay secara psikologis, adong do pe roha biar di nasida. Adong do pe ganggu ni roha di nasida taringo tuhara jaon ni Israel. Mulutaida di ulawan apostel sada ayat 6. Siani boy hatida konota iya na marbarita na uli dada boy holan mga sahon hagugoon manang semangat sabing asa mulutaida na boy do suda gugo nang semangat ditikina ido ubahen jumolo didok Jesus tu sisianna asa jumolo na sida paimahon toddi porbadia alamarhite huwaso ni toddi ni debatado na boy paubawon ngolo ni jolma. Panidangion na pinangido ni debata. Dadaholan panidangion holan tu akka na jumonok. Artina ikot tu sudedo taruli di panidangiota. Nang pejumolo do ikon hatida konoton tu akka na jumonok. Alay dada cukup holan akka na jumonok taruli di panidangiota. Alay ikon saha do tu akka naso saha porsyaon dohot hita. Dohot tu sadok liat Portibion. Naing pinangido ni debata sude. Akka na adong di Portibion, asa manada huwaso, manada hagogoon, nang manada holong ni roha ni debata, sahat rodi na mamuji-muji, guwarna di hasangapon na. Napatuluhon, dadaholan marnida hita di pangido debata. Muluta sulikit marnida akka namasa di nguluta. Boydo sukun-sukuk kita, buasa ikon idawku, manang ikon au na mga dupi akka namasai. Ngulu ni akka na porsea, dada ngulu na holan marnida, manang songon sa halak penonton. Alay ngulu ni na porsea, ima makatidakon sudi, akka parjupangan na dohot debata. Mulu di ida akka sisian Jesus na tarhicat tu banwa gijang, uhut longang nasida, dadari kok be sukun-sukun dihita, sa dihari ibana romuse. Alay naing man yan dohonota, sa dihari peharorona, unang madiida, iba na hita jongjong paimahon, uhu manatap tugijang. Balik sa di pangido debata, asa ditikina, naeng madiida hita, barbarita na uli, uhut pasangapon guarna, tusadok liat Portibion. Alanido takkasma, tahatidakon, dinatarhicat Jesus, imatadda ni hamonangan, dadai gabe ujungna, tarhicat Jesus tubanwa gijang, ima dinalaho patuduhon, ibana do raja namonang, jala ibana do malimbolon, nagabi parhitiata, tajupang dohot debata.
Urian itu hatta ditikyon nunga tarhicat Jesus. Dungi diholipi obuni ma ibana siya jolo ni mata nasida. Alay ditikina rodo ibana. Sudi akka bangso. Sudi akka liat portibyon. Marnida harorona nang hasangawon na. Ala ni iga besukun-sukum mahon tuaw. Tuhamu nang tuhita sa luhut na. Ahama ulawot tahuhut pay may mahon harorona. Jongjong manatap tugidjang tarlalap dohita. Ito nga tonga ninguluta si ganupari. Manang tarlalap mangetong-etong ari ni Tuhan. Uhut lupa mangulahon. Tona na pinasahat na dinalaho marbarita na uli. Naing matutu songon akasisian ni Tuhan ihita. Dung di jalo nasida tod di porbadia. Borha manasida pararaton barita na uli. Tusadok liat portibyon. Marhite-hite gogo nasian debata. Amen.